Биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Биһигини кытта бииргэ буоллун, турун-турун, сэргэхсийин доҕоттор, күн оройо буолла. Ол курдук, иллэрбитин, тарбахтарбытын саратыаххайын иннибитигэр уонна маннык күүскэ тутабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Тарбахтарбыт барахаттар төһөлөөх элбэх үлэни үлэлииллэрэ буолуой? Онон бу курдук илиилэрбитин күүскэ хамсатыаххайын, тарбахтарбытын сэргэхситиэххэйин доҕоттор. Бу курдук. Чэрэ уонна тарбахтарбытын маннык күүскэ замок тутабыт уонна эрийэбит. Турун-турун доҕоттор, олоруман, тэҥҥэ буолун. Эрийэбит, эрийэбит, биир өттүтүгэр төттөрү түтэрмиэ. Бу буоллаҕына бэгиччэхпит күүскэ хамсыыр, оччотугар маннык тулланнартаппытына хайатар даҕаны биһиэнэ эдэр буолар. Илиибит оччону кырдьар диэни билбэппит доҕоттор. Күүскэ буккуйахай. Чэрэ, илиилэр атахпытын буллаҕына санныбыт кэтитин саҕа уурабыт уонна илиибитин өрө уунан бараммыт тоҥолохпутун эрийэбит ис өттүгэр. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Аны биир өттүтүгэр. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Молодецтар! Дьэ, сөптөөх хамсаныы буолла быһылаах, күндү көрөөччүлэрбит үтүө күнүнэн бу түгэҥҥэ эһиги эйгэ биэриигэ холбостугут. Ол курдук биэриини биһиги Семеновтар дьиэ кэргэттэр ыытабыт, биһигини кытта бииргэ хамсаммыккыт буолуо диэн эрэнэбит. Онтон бүгүн биһиги биэриибитин сэрэйбиккит курдук физкультура, спорт, дьиэ кэргэҥҥэ оҕо иитиитин туһунан кэпсэтиэхпит. Спорду өрө туппут, чөл олохтоох дьиэ кэргэттэр кэлэннэр ыалдьыттыахтара, бэйэлэрин көрүүлэрин, санааларын биһини кытта үллэстиэхтэрэ. Онон биһигинниин биир эйгэҕэ буолун. Чөл олох бу чэгиэн эт-хаан доруобуйа, биллэн турар чөл олохтоох дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буолар, үүнэр көлүөнэ ыччатыгар дьоллоох оҕо сааһы бэлэхтиир. Онон дьэ биһиги бастакы ыалдьыттарбытын көрсүөххэйиҥ. Ол курдук аҕам, ийэм уонна мин спортивнай дьиэ кэргэн диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх призердара Майыкуновтар дьиэ кэргэн биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар. Ыалдьыттарбыт бука баһаалыста киирэҥҥит олоруҥ. Аха, үтүө күнүнэн. Чэрэ Майыкуновтар дьиэ кэргэттэрин көрсүөххэйин. Альбина Маякунова, налог инспектора, Саян Маякунов, Дьокуускай куорат сүүрбэ бэһис нүөмэрдээх оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ буолар уонна София Маякунова уһуйаан иитиллээччитэ. Үтүө күнүнэн сүтөгүл. Оттон бастан туран бу күрэх туһунан кэпсэтэн саҕалыаххайыҥ. Аҕам, ийэм уонна мин диэн күрэххэһигэ кыттыбыккыт. Дьэ бу хаһан буолан ааста? Онтон эти папа, мама, я, спортивная семья диэн оттон сылга иккитэ буолар. Ону биһиэхэ буллаҕына үлэбиттэн предлагайдыллар кыттаҕат диэн. Оттон биһиэ били туох баар күрэхтэргэ, туохтарга аккаастаабакка кытта сатыыбыт. Эмиир дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн курдук били биир сомоҕо буолан соединяйдыыр. Оттон били холонон көрөҕүн бу Онтон дьэ бастакы күрэхпит буоллаҕына Динамовская семья диэн этэ. Онно буоллаҕына барыта ГТО нормативынан буолбута. Этэҥҥэ еще баайдык аҕыс хамаанда баар этэ, МВДлар баар этилэр, МЧСтар, уонна Росгвардиялар баар этилэр. Онно мин налоговой аатыттан кытыннаҕым дии. Онно переходящий кубоктаах этилэр. Оттон ол ГТО программатын эстафетаны кыайан бастакы миэстэ буоллахпыт дии. Өссө ол иннинэ кытта сылдьыбыккыт ханнык эбэтэ күрэххэ дьиэ кэргэнинэн? Ол кэнтэн суох, онтон ол бастакы күрэхпит этэ. Онтон буоллаан иккис күрэхпит ити Сайсаарскай округ киэнэ 25 школа аатыттан кыттыбыппыт. Онно эмиэ бастаабыппыт. Үчүгэй баайдык аһаа. Онно бу үһүс кыттааһыммыт буоллаҕына сайын буолбута. Инньэ папа, мама, я, спортивная семья, посвященный году семьи. Онно туох диэн этэ? Детство. Аха. Детство. Диэҥҥэ эмиэ оттон иккис миэстэ буолбуппут. Кып-кыранан аҕыйах күндэн хотторуппут. Кыһылаах баа буолар да. Оччоҕуна билигин өссө дьарыктанан бараммыт эһиил эмиэ кыттыахпыт диэн туохтаах артакыт. Планнаах артакыт. Ата бу кэлэн неделяҕа эмиэ кыттабыт төрдүс ноябрьга. Сэтинньи төрдүс күнүгэр. Динамо киэнэ буолар. Ситиһини баҕарабыт онно. Махтал. Гутуон нормативынан буолар дынна? Гутуон нормативынан буолар, аха, он эстафеталаах, туларыйа сылдьар. Сылын айы уларыйа сылдьар. Аха. Наһаа үчүгэй диэн. Сөбүлүүбүт кыттарбытын. Альбина бэйэн фитнес аэробикынан дьарыктанан да? Оттон дьарыктанаҕын диэн улахан буолуо дии. Туох били норуоттар икки кардынааҕы спартакиада буолбута Уус Алданга. Бороҕоҥҥо. Аха, онно буоллаҕына, оттон били Ньурбам улууһун чиэһин көмүскээри отбор ааспыппыт. Ким баҕалаах диэн буолуо да ким туохтаах ыҥырбыттара. Онно отбор ааһаммыт оттон ол 6 ыйы быһа бэлэмнэнэн үрдээх ыарахан көрүн. Ыллын да хатан холоммоккун. Тым тиийэн наада. Интикэн буоллаҕына били оҕо эрдэхпиттэн бэйэм үҥкүүнэн дьарыктаммыт, онно спорт эйгэтигэр улааппыт буоламмын, онтукам били тирэх буолбут буолуо дии саныыбын. Онтон онно ичи Ньурбабытыгар үһүс миэстэ бронзовый призер медали хаһайынтар буолбуппут. Бар, наһаа үчүгэй. Бу ытар ол курдук спартакиада наһаа үчүгэй. Тон киһи ылла даҕаны, хайатар даҕаны маннык туохха тиийбэт диэн этилэр. Онон көрөргүт болуп экран нөҥүө хайдах хамсаныылар. Кытта хыдьыыргын көрөбүт. Наһаа кыраһыабай спорт көрүҥэ. Ото кыдьыттаҕына бу биһиги Сахабыт сирэ маннык көрүҥнэр бааллара. Команда үлэтэ булла. Команда үлэтэ. Аха, биир команда үлэтэ. Хайда дьарыктаммыккытый манна? Онтон Триумфка зал хайааппыт, анаабыттара, биэрбиттэрэ. Онон онно бэйэбит дьарыктаммыппыт. Командирбыт Виктория Кутанова сүрдээх үчүгэй туох үлэ бөҕөтүн ыыппыта. Оҕо сылдьан туох ханнык дьарыгынан дьарыктанар Мин үҥкүннэн. Үҥкүүнэн. Үҥкүннэн оннуттан спорт эмиэ баар этэ, сүүрүүнэн дьарыктанар. Аа, сүүрүүнэн эмиэ. Ол курдук тыынын тиийэр буллаа дьэ. Бачча элбэх хамсаныыга кырдьык элбэх. Таһаттан көрдөххө чэпчэки баай курдук. Онтаак бу кэлэн ыарахан. Холобур үҥкүүлүүргэр бу холобур үс иин да 4 мүнүүтэ да? Биир мүнүүтэлээх. Аха, онно буллаҕына Уһун тыын наада. Уһун тыын наада. Күн аайы маны дьарыктаныахха наада. Хас биирдии движениены бартын, хамсаныыны бартын хайыахха наада буллаҕа дии. Сбор хаҕана күҥҥэ иккитэ дьарыктанар этибит. Хассар да онно киһи. Абарта үлэ кэнниттэн игин. Оннук буллаҕа дии. Бары үлэһит дьоннор, дии, дьиэ кэргэннээхтэр. Хас биирдиилэрэ бар. Аха. Бу спортивный спартакиада кэлэн бу мэтээлин көрүөххэйин, көрөн кэбиһин. Бу курдук буолар эбит. Онон чөдүк удьуордаахтык дьарыктаннаххытына хайата да маннык мэтээлгэ тиксиэххэ тэһиги эмиэ диэммит. Аха, көрөн кэбиһин. Маннык буолар. Бүгүн отто биһиги ыалдьыттарбыт дьэ биир остуолга баппат үлүгэр мэдээлэ аҕаланнар бу биһиэхэ тэлгэттилэр. Студия иһигэр дьэ бииртэн биир сыаналаах, дьэ бииртэн биир туспа историяны кэпсиир мэдээл бөҕөтө баар. Дьэ биһиги кырачаан Саян тустуунан дьарыктанарын туһунан кэпсэтиэххэ Саян дьэ эн хас сааскыттан тустуунан дьарыктанаҕын? Тааспытын тустабын. Ханнык оскуола дьарыктанаҕын? 25 школа. Дюша Трига Дюша Трига. Билимээсэ баатынан дьэ. Сөбүлүр тугун приемун дьэрэ. Ханнык албаһы туттаргын сөбүлүгүнүй? Мельница. Мельницаны сөбүлүгүн. Онна? Онна кочерга болу. Кочерга да? Кочерга. Отов күөх экранның көрөр олорор буолтана соперниктерин билигин уже эн тугу оҥороргун билбиттэрэ буолуо дии. Ону хаҥа хаҥа прием үөрэтиэххин наада курдук буолла. Сэ. Нэдиэлэ хаста дьарыктанаҕын эһээ? Понедельниктан суббота дьарыктанан барар. Алта күн. Билигин каникул бириэмэтигэр күҥҥэ китэ дьарыктаналлар. Саян, туох триумф диэн киинэ буолтура дии көрбүтүн да Көрбүтүм. Көрбүтүн да. Дьэ биһиги Сахабыт сириттэн тон олимпийскай чемпионнарбыт уонна призердарбыт бааллар. Онно кими дьэ кумир оҥостоҕуный? Павел Пинигин уонна Виктор Лебедев. Виктор Лебедев эмиэ да. Аа, наһаа үчүгэй дии. Оттон буллаар Виктор Лебедев этэн аһардахха Олимпиадаҕа быйыл ситиһиилээхтик бэһис миэстэ буолан турар. Оннуттан өссө өссө даҕаны кэлиэхтэрэ. Сайаан улаханнык саҥарар сөп. Аха. Бу хаамай сыаналаах мэтээлин дьамантан ханнык эйиэхэ көрдөрө ыйан көрдөн. Хаамай ыараханнык кэлбит сыаналаах. Хаамай сыаналааҕым Пинигин стадион. Ээ, бу Павел Пинигин турнирыгар хас место болдун бу? Үһүс. Үһүс место болдун. Молодец. Бу быйыл ди. Аа, 2 диэн. Наһаа үчүгэй ди, молодец. Бу көрөн кэбиһин. Маннык сыаналаах бу сыралаах үлэ кэнниттэ кэлэ булаа дьэ. Оннуттан Өссө ханнык мэдээллэр баалларый? Өссө бу туохха Баатырдарын үлэтэ бастаан. Бу быйыл да? Бу быйыл. Бу быйыл. Сентябрьга буолбута. Аха, балаҕан ыйыгар буолбут бу дохсуҥҥа буолбута дьэ. Онно ыннырык элбэх оҕо баарты. Тыһынча күүс оҕо баар. Тыһынча күүс. Үрбалта улустан кэлбиттэр. Үрбалта улустан кэлэн. Бу көрөн кэбиһин доҕоттор. Бу ынырык сыаналаах мэтээл буолар. Тоҕо диэтэххинэ, хас оҕоттон бастаабыккыный? Алтан. 60 оҕоттон бастаабыт. Ты, молодец, олох. Өссө кубок биэрбиттэр лучший борец. Өссө маннык улахан кубок биэрбиттэр. Көрөн кэбиһин. Лучший борец. Саян. Ытыспыт тыһын бэлэхтиэхэ. Ей, молодец. Көрөн кэбиһин. Элбэхтэ оҕолор маннык дьарыктаннаххытына, оҕолоргутун маннык дьарыктаатаххытына маннык дьэ сыралаах үлэ сыаналанар уонна маннык үчүгэй мэтээллэр уонна кубоктар кэлэллэр диэн этиэхэйин дии. Саян молодец. Дьэрэ Саян уонна биһиэхэ олус интэриэһинэй дьэ дьарыктаах эбит. Аха, бу остуол үрдүтүгэр кэлэн үчүгэй баҕайы бу пластилинынан оҥоһук бөҕөтүн аҕалбыт. Дьэрэ Саян, бу хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный дьэ бу маннык пластилинынан оҥороргун? Оҕордахпыттан. Оҕордахпыттан. Оҕордаххыттан. Ким эрэ эйигин манна үөрэтэр дуу, эбэтэр бэйэҥ көрөҥҥүн, хайдах сатыыргынан оҥороҕун дуу? Бэйэм көрөммүн, сатыырбынан оҥоробун. Маннык киинэ көрдөҕүнэ, мультик көрдөҕүнэ иэйиитэ киирэр. Онно отой уу чумпутук олорон бэйэтэ маннык бэйэтэ оҥорор диир. Бириэмэлээҕэ буоллар дьигинэ маннык кружокка эн бу. Аны бу просто бэйэтэ хобби курдук. Наһаа үчүгэй дии, Бу молодец. Ленские столбы. Павел Павлович Пинигин турар. Онно Роман Михайлович директор. Ээ, наһаа үчүгэй. Баайыло кроссовкаларгар, атахтарын таҥаһыгар тиийэ үчүгэй баайтык бартын олох кичэйэн оҥорбут. Оннук ээ. Отон Ньургун Баатыр уонна Уот Хутака. Ээ, уонна аллараа дойду. Охсуһа дьалларын дии. Онто бу алта күн дьарыктанаҕын уонна бу өрөбүл күнгэр манан дьарыктана булаан дии. Воскресенье. Төһө сылайаҕыный? Это Бастаан ылайар этин да? Бастаан ылайар этим, а теперь на Үөрэнэн хаалбыт. Үөрэнэн хаалбыппын. Билигин ыйааһынын хаай? 35. 35. Онно ыйааһын түһэрэҕин дуу? Түһэрэбин. Хас килени түһэрээччигиний? Хаама элбэҕим 3 килода. А, 3 кило. Москваҕа дьон 4 кило түһэрбитим. Э, Москваҕа мен бараадьыбытын да. Тыы, олох. Саян оттон ичи Кавказ республикаларынан элбэхтэ сбордаммыта. Сборга дьыбыта. Аатырбыт тустуулаах дойдуга Олимпийскай чемпионнар кытары тэҥҥэ дьарык ылан, хайдах дьарыктаналларын көрөн, истэн боһотурутааҕыта кэлбитэ. Онно иккис миэстэ буолбута. Онтон 2022 сыллаахха Хасавир куоракка эмиэ бастакы миэстэ буолбута. Молодец. Туоҕатай, төһө үөрэҕини мэтээл кыайдаххына, мэтээл кэллэҕинэ, төһө кыайыы кэллэҕинэ уоса төһө үөрэҕини? Үөрэбин. Үөрэҕин? Онно аан бастаан үөрүүгүн дьэ кими кытта үллэстэҕиний? Дьэ Уус Алдаҥҥа буолбута. Үөрүүгүн кими кытта билсэҕин диир. Үөрүүгүн кими кытта билсэҕин диир. Иэҕиин аҕаҕын кытта да? Чаратын видеоны көрүөххэйин доҕоттор биһиги күөх экранныҥы оннуттан Саян хайдах тустубутун уонна кыайбытын көрүөххэйин. Ити илиги маннык гынаан дии. Ити ити ким прием Усуин бол кини да? Аа, кини ме сүүрэн бастаатаҕын инник гынар этии. Уонна биһиги хасаажы туолбут Николай Николаев эмиэ итинник ньыманы эмиэ туттар этии. Хаһааҥҥыта итини туттар буолун? Это бу пениҥэ буолбутугар. Буолбутугар тутулла. Билин оччону халгы күрэхтэргэ кыйдаан аайы инник гынар буолбут. Это Ардыгар үөрүүтүттэн сальталыыр. Ээ, сальталыы иһэтигин. О, молодец. Туох Саян? Салгыы манык улахан түһүлгэлэргэ көрүөхпүт диэн эрэнэбит Саян. Олох Сахабыт сирин аататын, бу Россияны ми аататын диэммит эрэниэххэйин. Молодец, ини хоту баран ис, ханааҕын түһэрбэккэ, ханнык баара хин бир кыайтарылар эмиэ кэлиэхтэрэ, ону ханааҕын түһэрбэккэ, иннин диэки иннин диэки баран иһэр. Эт баҕарабын. Дьоно биһиги студиябытыгар София кэлэн олорор. Дьэ София, София эмиэ спортсменка дии. Дьэ София, хас саастааххыный? Мне микрофона баара буолуо. Микрофон оһо. Алам берам. София буоллаҕына алта саастаах. Лингва уһуйаан иитиллээччитэ. Онтон кини хаҥа хаҕалаан эрэр художественнай гимнастиканы да боруобалыы сылдьабыт, түөрт саһааттан дьарыктанар. Онтон эмиэ результаттардаах, медаллэрдээх. Ото кини туга сыала убай сайан курдук элбэх медаллэниэхин баҕарабын диэн. Премьер оҥостор аха, холобур ылар аха. Онтукатын хете хатаан түшүө байды күрэхтэһэр. Аҕаҕыт эмиэ тустук дии? Аҕабыт аһа, аһа хапсаҕайынан дьарыктанар, онно тустар. Валентин. Валентин. Эмиэ оҕо эрдэҕиттэн элбэхтэ республикаҕа миэстэлэһэн турардаах, Аммаҕа спартакиадаҕа эмиэ тэҥҥэ үчүгэйдик кыттыбыта. Бүгүн кэлиэхтээх ата даҕаны бириэмэ тэкэн табыллыбата. Оттон бу оҕолор дьарыктара, бэйэҕит даҕаны дьарыккыт дьэ күннээҕи бириэмэҕитин хайдах аттараҥҥыт былааннанаҕытый дьэ? Оттон баҕа санаа баар буолла даҕаны мир табыллар. Мир быыс хайаҕас буолан биһи дьиэбитигэр отой ким да бокой оһох. Барыы кэлии. Сайан үөрэнэн бүттэ сразу дьарыгар барар. Софияны буоллаҕына гимнастикатыгар эһээтэ таһар. Эһээбит баар буолан үчүгэйдик дьарыктанар. Оттон бэйэм эмиэ үлэм кэнниттэн дьарыкка эмиэ нэдиэлэҕэ үстэ дьарыктанабын. Ча, салгыы биһиги София хамсаныытын көрүөххэ. Гимнастикаҕа дьэ туох хамсаныыларын оҥороллорун эбитин көрүөххэйин доҕоттор. София, баһаалыста көрдөрөҕүн, кэн манна атаххын уһул. Бу чөба коврик бар. Хорошо. Мантан тэлгэтэн бидэхин. Дьэрэ икки сыл дьарыктаммыт София Ол диэки Ол диэки хайыһахтара, ол камера диэки. Бу диэки тураҕын сөп. Чаҕарда. Давай. Дьэрэ молодец. Ты. Солнышко. Растяжка вот. Быстро. Ты, чэпчэки баатык. Мостик. Ага. Эргийэр. Уонна мостик де. О! Ты, олох. Алта хастаах оҕо. Колечко. Хачча. Өссө тугу эрэ көрдөрөр. Ты. Шпагаткын, София. Шпагат. Наһаа үчүгэй Манна шпагаппыт. Шпагатын. Руки. Наһаа үчүгэй. Молодец олох. София молодец. Ытыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин отор. Икки сыл иһигэр инник утумнаахтык дьарыктаннаххытына баннык биһиги хамсаныылары оҥорор буолаллар эбит. Нэдиэлэ хаста дьарыктанарый? Нэдиэлэҕэ үстэ дьарыктанар. Үстэ дьарыктанар. Сөбүлээн сылдьар, бэйэтин баҕатын өттүтүнэн талбыта дуу бу гимнастика диэни? Оттон баҕатын өттүнэн талбыппыт аһаа оттон ону бэйэтэ тустуунан дьарыктанан баҕарарын оҕотох кыыспынан тустуккуна. Убайын көрөн тустууга Убайын көрөн аһаа. Элбэх мэтээллэниэн баҕарар эбит. Молодец. Элбэх мэтээл кэлиэҕэ хачыһап күүскэ дьарыктаннаххына убай курдук. Хэп? Аха. Нэдиэлэҕэ алтата дьарыктаныахха наада эбит. Үстэ буолбакка. Аха. Сөп. Оттон бу бэйэҕит спорду өрө тутар, чөл олохтоох дьиэ кэргэн буоларгыт быһыытынан ас-үөл өттүтүгэр, режим өттүтүгэр дьэ хайдаҕый эһиэхэ? Атын үөрэнэн хаалбыт. Бу сайаан холобура ыйааһыныгар тутар кэмигэр аспытын көрүнэбит. Дьиэ кэргэнинэн барар. Дьиэ кэргэнинэн поддержкалыыбыт буоллаҕа дии. Оҕону кытта үчүгэйдик үлэлэһиэххэ наада дии саныыбын. Ирдээбэккэ эрэ бэйэм премьергынан төрөппүт эмиэ сүрдээх улахан оруолу оҥорор. Оҕо ситиһиитигэр. Холобура, Сайааны биһи эмиэ наар бастыыр эрэ буолбакка, оттон эмиэ хотторуулар эмиэ бааллар буоллаҕа дии. Ону кытта тэҥҥэ поддержка буолан, санаатын үллэстэн, санаатын то ону кытта чиэһинэй буолуохха наада. Талаана суох оҕо диэн суох биэри арыйыахха наада, таба тутан көрөн истэн. Аха. Онно эчи хас схватка аайы холобура күрэхтэһэн кэллэҕинэ төһө да бастаатар аҕатын кытары кэлэн үчүгэйдик видеоны ырыталлар. Бу приемун тупсарыаххын наада диэн, отработкалар диэн холобура эмиэ кыракый маннык сыһа хамнанаһаннар баар буолааччылар. Оттон дьара дьиэ кэргэнинэн хандах ханньанаҕытый, туох үгэстээххитий? Оттон ити хайын аайы туохха таххабыт? Холор былырын быйыл Аммаҕа сылдьыбыппыт, наачайдык хөтөлөөн, ханньанан кэлбиппит, аймахтарбытын кытары оннук сылдьабыт бары. Онтон онно айылҕаны кытта алтыһаатыбыт. Оҕолор хөбүлүүллэр, айылҕа Мырааҥҥа тахханыттан эмиэ сүүрэбит, дьарыктанабыт. Халлаан халыйдараҕына. Бары сүүрэҕит. Наһаа үчүгэй дии. Оттон эһээҕит күүс кэмэ буолар диэтигит Эһээбит аһаа. Саян тренерин аата ким диэний? Николай Иванович Крылов, уонна Степан Сергеевич Соркомов. Николай Романович. Тиэтэрэ да. Оҕолорго Көрөллөрө буолуо игин. Оҕолор үөрэн дьарыктанар үөрэнэр оҕолорго привет тиэт. Аха. Үрдээх үчүгэй тренергэ дьарыктанар Саян Николай Романович Крылов, заслуженный тренер, элбэх мастер спортун туохтарын таһаартаабыта, онно билигин да үчүгэйдик оҕолору дьарыктыыр. Потом бу Саян күрэхтэһии күрэхтэһиигэ тахсаары тураҥҥын иин долгуйаҕын дуо, арый элбэх күрэхтэһиигэ кыттан истэҕин аайы долгуйуҥ иһин ааһан иһэр дуо? Это киһи барытын долгуйар, долгуйабын аха. Долгуйаҕын. Ону хайдах суох оҥоробун дьэрэ? Ону просто маакка киирэбин, онтон уже тустан баран киирэн долгуйум ааһаалар. Ааһан хаалар. Онтон тустаах дьаҥын сылайаҕын иһин да маннык. Аха. Тохторум илиим иһин хайаалалар. Хайаалар. Ону тулуйаҥын иһин биир хайаҕын. Отон аҕыйах сылынан Саян Моякунов диэн үрдээх үчүгэй улахан күүстээх аат истиэхпит диэн хайдар эрэнэбин. Хаамай улахан баҕа санаан тугуй Саян? Олимпийскай чемпион буоларга Сахам сиригэр медаль аҕалаххын баарым. Онуттан Сахабыт сиригэр токыдьа олимпийскай мэтээкэ бэтэҕэр аатта. Онуттан маннык биһи кэскиллээх кэнчээри ыччаттарбыт маннык баҕа санаалаах буолуохтарына, сыаллаах буолуохтарына маннык хайатар даҕаны мэтээл кэлиэ диэммит эрэниэхэйин. Онуттан бу хоббигын эмиэ быраҕан биһимээр сайан. Ол курдук кытта тэҥҥэ дьаһарыт баҕар кэнники тустан, сааһыран тустан бүттэххинэ бу мантыкан арыллан-арыллан улахан статуэтка игин оҥоруоххун сөп булайы. Онон талааҥҥын өссө даҕаны арыйа тур, эһиэхэ эмиэ барыгыт эрниэтэбит. Уонна кэлбиккитигэр махтанабыт. Уонна бу эйгэ биэригэ хайатар даҕаны өссө ыҥырыахпыт, өссө даҕаны кэлэ сылдьаарын. Чөл, чэгиэн туруктаах буолуҥ. Аныскы эфиргэ көрсүөххэ диэри диибит эһини кыттан. Онтон биһиги көрөөччүлэрбит биһиги кылгас угуйукка барабыт. Көрсүөхпүт ол кэнниттэн. Хайатар даҕаны бииргэ буоларын. Бэҕэһээ, күн бэҕэһээ Россия тренердэрин күнэтэ, онуттан бу Россиятын тренер баар буолан биһиги спорпут сайдар, хас биирдии оҕо, хас биирдии бу көрүҥүнэн дьарыктанар киһи иһин биир этинэн-хаанынан элбэх көлөһүн тоҥон мэтээл ылар. Ол курдук тренер онно эмиэ үрдээх элбэх оруоллаах буолар. Бүгүн биһиэхэҕэ дьиэ кэргэннии тренердэр кэллилэр, онон көрсүөххэйин. Ол курдук дьэ Варвара Афанасьева тхэквондо тренера буолар. Кини тхэквондоҕа Россия спордун маастара, панкратиоҥҥа Россия чемпиона буолар. Уонна Гаврил Семенов дзюдо тренера, самбаҕа Россия спордун маастара. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ бастатан туран саха дьонун сиэринэн хантан төрүттээххитий, кинтэн киннээххитий, баһаалыста. Бисиэхэйин. Варвара. Мен Афанасьевтар дьиэ кэргэттэрин хаамай кыра бэһис оҕолоро буолабын. Аҕам Афанасьев Михаил Романович Маҕарастан төрүттээх, Горнай улуустан. Онно ийэм Афанасьева Людмила Семеновна Өлүөхмэттэн сылдьар. Ийэм уоннааҕын холбоһоннор Бирдигистээххэ көспүттэрэ. Онно мин Бирдигистээххэ төрөөбүтүм бэйэм. Икки сылга куоракка көспүппүт. Онно тоже куоракка олорон мин оскуолаҕа уже куоракка барбытым. Онтон Гаврил, дьэрэ, хантан төрүттээх? Мин хоту Өлөөнтөн төрүттээхпин. Ийэм аҕам Өлөөннөр иккиэн онно улааппытым. Ахсыс класска дылы онно үөрэммитим, онтон Амма спортивная школаҕа тиийэн онно дальше үөрэммитим. Ийэм Марина Викторовна Өлөөннөөҕү улуусунай балыыһаҕа медсестранан үлэлиир. Аҕам Гаврил Платонович, Платон Гаврильевич дизельнай электростанцияҕа эмиэ үлэлииллэр. Дьэ, эһигини буллаҕынаттан спорт дьиэ кэргэн оҥордоҕой холбоотоҕо дии. Онтон ханнык көрүҥүнэн дьэрэ утумнаахтык дьарыктаныгытын бэйэҕит оҕо сааскытыгар уонна билигин даҕаны тренеринэн үлэлии хамсыын дьааттыа. Ханнык ханнык көрүҥү талаҥҥыт? Мин кыра биир древне оҕотун курдук биир барытын кэрийэр этим. Барытын футболлааччым даҕаны, боксалааччым даҕаны, тустааччым даҕаны волейбол. Ото барытын биир спортзалга сылдьааччым. Онно биир спорту барытын кэрийэбин, күн аайы биир туохха секцияларына сылдьааччым. Олин барытын боруобалааччым. Онтон ахсыс класска олоппутум курдук аҕам Аммаҕа спорт школаҕа ыыппыта. И то албыннаан ыыппыттар футболист буолаан диэн. Самбанан дьэрэ. Онтон то бу дзюдону кытта устудьуонна кэлэн бигде билсибитим. Тыһыынчаҕа сыллаахха бу куоракка кэлэрбитим. Онно онно дзюдоҕа бу СУФУ ЯГУ это улахан Онно үөрэнэ киирэн онно. Мин отделением дзюдо диэн этэ. Онно киирэн сразу хайдара хөбүлүү көрбүтүм, онно хайдара Ото маннык восточный единоборство бир бэйэтэ туспа философиялаах. Ол иһин хайдара испэр киирэ албыта хайдара мудрость диэн маннык спокойствие, сосредоточенность диэн оннук баай туох баай этэ. Интириэһинэй баай этэ бэйэтэ. Историята Японияҕа хайаабыт дзюдо. Ол иһин хайдара интириэһиргээбитим. Уонна туох кыайыыларта туох баай. Элбэх баай способ бар. То есть болевой, удушающий бросоктар да бааллар, уонна тактический даҕаны кыайыха. Это дзюдо философията туох диэн маннык используй силу противника против его самого диэн. То мен хапсай хапсайга мен Хамсааһын. Аха, хамсаа сопернигин хамсааһынын тутун тутунан быраҕыахтаахын диэн. Төһөлбөх киһи дьарыктанар этэ билигин биһиги куораппытыгар? Дзюдоға да. То дзюдо бу тыһынча хас сылтан бол аҕыс сылтан иин болу улаханнык Россияда үрдүнэн барыта хайдуута билэргэ курдук президеммит даҕаны дзюдонан дьарыктанар самбанан онтон республика бу 12 сылтан отон бир бар этэ дзюдо онтон 12 сылтан иин бу результат паа кэллэ дзюдоҕа билигин бу ааспыт неделяҕа ааспыт неделяҕа чемпионат Россияттан даже медальдар кэллэр кыргыттар кыргыттар ааллар Ефимова Карина бастаата Татарченко Надежда иккис буолбута онно икки кыыс бэһис буола албыттара онно бу Кубок Европы Кубок Европы бу ааспыт неделяҕа эмиэ икки кыыс үһүөн даже миэстэлэспиттэрэ үчүгэй бу үс медаль барыта бастакы иккис үһүс Улахан ситиһии. Улахан ситиһии ха дзюдо пока билигин үчүгэй туохха сылдьар. Эрэ Варвара, атаан хайдах дьэ бу тэхвондо диэн көрүҥү таллын? Оҕо дуу үлэтэр улаатан Бастакы класска дьомун аҕам миигин рукопашный бой диэн көрүҥҥэ хуртарбыта. Онно бастакы дьарыкка кэлбитим, онно тренерым миигин көрөн баран бу кыргыттар көрүҥнэрэ буотах диэн баран легкая атлетикаҕа ыыппыта. Онно сөбүлээбэтэҕим хайдах хайдах кыргыттар көрүҥнэрэ буолбатаҕый диэн. Ону соһуйбутум араараллар эбит диэн кыргыттар уолаттар көрүҥнэрэ баар эбит диэн онно хадара төбөр хаалан хаалбыта. Онно ичэ 2004 сылга Дети Азии буолбута, онно аҕабын кытта тугу көрүппүт дзюдо дзюдону сөбүлээн көрбүтүм мин бастатан туран. Онно хараас эппитим миигин баһаалыста дзюдоҕа хуруттараар диэбитим аҕабар, ону аҕам хөп сөбүлэспитэ. Онно күһүн баран хуртардым диэбитэ. Онон бастакы дьарыккабар кэлбиппэр өйдөөбөтөҕүм бары атахтарынан тэбиэлэһэллэр игин. Онтон кыргыттартан ыйыппытым, бу ханнык көрүҥүй диэн ыйыппыппар тэквондо диэбиттэрэ. Оннук гынан тэквондоҕа хаалан хаалбытым. Онно 2008 сылга бэйэм уже Дети Азии кыттыбытым тэквондоҕа. Ол кэнниттэн спортивнай олоҕум хаҕыламмыта. Онно училище Олимпийского резерва киирбитим 11 класска, ону бүтэрэн дальше Москваҕа киирбитим РГУФ СМИТ диэн спортивнай вузка. Ото бу дьэ панкратион да буоллун, тхэквондо да буоллун, хадары киһи эчэйиилээх оҕо спорт көрүҥэ буолар дии. Хайдаҕый? Единоборство диэн иһин биир туох ба контактный вид спорта, он иһин биир эчийии иһин биир баар. То спорт үксүн тугар профессиональный спортка иһин биир эчийии диэн баар. Дьарыкка эмиэ алҕас атаххын тиэртиэххэ сөп, хайдар охторгор илиигин ууруохха сөп. Иһин биир эчийиилэр бааллар, но иһин биир биһи дзюдоҕа даҕаны бу тэквондоҕа защита бөҕөтө баар. Онтон дзюдоҕа биһи охторго үөрэнэбит. Кыргыттартан оҕолору хайдах охтуохтаахтарын, хайдах страховка диэн буолар. Онно эмиэ үөрэтэ сатыыбыт. Онно конечно, бырахсыы иин кэнниттэн биһи тутарга, хайыырга үөрэтэбит. Ону минимизируем трамбаны хайыһатыбыт. А так биир Төһө кыалларынан. Төһө кыалларынан аха. Биир трамба диэн бар. Бэйэм эмиэ бэйэбит эмиэ спортсменнарбыт, онно эмиэ бэйэбит трамбалардаахпыт. Биир. Спортсмен. Варвара, Россия чемпионаты хаһан кыттыбыкыны? Россия чемпионатыгар иллэрээ сыл былырыын кыттыбытым, бастакыбын, онно иккис месте буолбутум. Онно бу сылга уже кэлэн бастаабытым. Онно хайдах этэй хаһыа тигити яһаҥҥытыгар индин да? Ата былырыын вообще панкратиону мен хөбүлээн көрбүтүм тоҕо диэтэргэ тэквондо кэнниттэн мин тустан хаалаабытым. Бразильская джиу-джитсу диэн көрүҥ. Ону олох хөбүлээбитим. Ону панкратионҥа больше удары ногами буолар бу диэн. Онно тустуу как раз. Ону боруобалаабытым былырыын онно иккис буолан хаалбытым. Онно кыйакка хөпө биттен. То халан халбыта өйбер. Онно Ида кыйар эппиттен да. Бастыкабын бастыкабын бара болам баран икки бойдаабытым. Онно сыл бүтүүтүгэр Кубок России болбута, онно баран те хотторбут кыыспын кыйбытым болевойунан. Онно быһылга уже уверенедик бардамы де бастыыбын ден. Икки бойдан баран эме кыйбытым. Онно приз ылбытым өссө за самый короткий бой. 5 секунды. Ситиһи бөҕөтө битти. Сылгын сеппиккен буллаға дьэ. Онтон салгы эти панкратион кэнтэн UFC диэн бар, то охсуһуулар. Онну кэйин бар колунан көрдөххүнэ хайдах буолар. Контрактын түһэрсэххин туох вызов кэлиннэрэ? Буламар бар этэ. Буламар бар этэ. Но билигин көрөргө курдук положение сылдьабын. Дэн Уайт иһин баҕар эрийэн суруйдаҕын иһин онно баҕар дьэ А так буламар бар, ага. Аа, наһаа үчүгэй. Өссө да иннигэр буолла. Онтон дьэттон билигин эһиги бу бэйэҕит дьарыккытыттан аны оҕолору кытта үллэстэр буолбуккут, оҕолору дьарыктыыр буолбуккут. Дьэ бу туһунан кэссээҥ эрэ. То мин оҕолору кытта студент эрдэхпиттэн үлэлиибин. Бэйэм тренербар көмөлөһөөччүм, онтон сөбүлээммин хадара уже тренер буоламын диэн хайаабытым. Ылыммытым уонна то 2013 сылтан уже тренеринэн үлэлээн киирэн барбытым. Онно Олимпийскай резерва 2016 сыллаахха үлэҕэ киирбитим. Онно бу Моисеева Айиналаҕа кытта, Кариналаҕа кытта үлэлээн хаҕалаабытым. Онно то бу главный тренердаахпыт Гомбодош Дамдиндош диэн, кини мин эмиэ тренерим болар. Бурятияттан дьарыктана? Монголияттан. Монголияттан. Кинини кытта эмиэ бу иккиэн тандем курдук үлэһэ Мария Прокопьевна деген барыта дии? Аха. Билин да бар үлэлиир. Үлэлиир хамсыыр. Олорун дьарыктыы сылдьар. Дьэ, оскуолаҕа туһунан сырдатыаххайын көрөөччүлэрбитигэр. Биһи Бэҕэ оскуолалаах элкит. 2016 сыллаахха биһи Варя Москваҕа үөрэммитэ. Онтон үөрэнэн бүтэн ман сразу кинини анаабыттара Обнинскай диэн куоракка тренеринэн анаабыттара. Онно тиийэн үлэлии дьуппут мин эмиэ то кэргэммин бастаан анараа тиийэн үлэлэспитим. То уже хаалабыт дии санаабыппыт онно. Онно үлэлээн оскуола эмиэ үлэлии дьуппут оскуолаҕа. Үс сыл үлэлээппит. Отон онно үлэлии дьон уже толкуйдуур этибит. Бэйэбит оскуолаларыныахпыт, хайыахпыт диэн. Онтон манна кэлбиппит, ото пандемия туох буолбутар, төттөрү дойдутар иһин биир кэлэн манна хайыахпыт диэн хайааппыт. Үлэлиэхпит диэн спорду Дьокуускай куоракка чаана ханан ханан баргыты? Үс филиаллаахпыт. Самый главный филиалбыт династияҕа бар. Торговый центр «Династия». Лермонтова 70 1, он на 203 га, он на Триумфка. Триумфка мне бар. Хас саастарыттан ылаҕатай оҕолору? Түөрт саастарыттан. 4 саастарыттан. Кып-кыра 4 саастаах оҕолор кэлэннэр дьарыктаналлар. Оҕону төһө эрдэҕиттэн эрдэ эрдэ дьарыктанар оччоннон ордук ылынымтыа буолар дуу хайдаҕай дуу? Тахин бир аха быдан эрдэттэн хаҕалаатаҕына координацията инчүөй буолар оҕо киэнэ. Онтон уже спортка хэтти бэйэтэ хайыан хэппо. Координациятын тугун барын хайыннарар эрдэттэн хаҕалаатаҕына. Онтон уже кэнники бэйэтэ талбыт тугар барыан хэппо. Отон оҕону хайда талаҕаты билин маннык оҕолор холур Баҕалаах оҕо арай кэллэҕинэ холобур хайда талан ылаҕыт? Онно эт хаан сайдыбыт оҕо кэлэр. Холур хайдах талан ылаҕытый? Оннук талбаппыт сирбэппит. Биһи бас желание. Ага, желаниелаах буолуохтаах, уонна биһи массовоска үлэлиибит, оҕону барытын дьарыктыыбыт. Онтон уже оҕо результакка үлэлиир буолла, уже бу олимпийскай резервэ бар. Онно уже били оҕо результакка олимпийский чемпион буолабын диир буоллаҕына уже онно киириэн наада буолар бу. Уже результат көрдөрөргө. А так биһиэнэ массовай спорт буолар, оҕону доруобуйа өттүнэн дьарыктыыбыт, күүстээх аналаах буоларын уонна эт-хаан өттүнэн хайдыылаах буоларын гына. Телефоҥҥутун хостоҥҥут камераны ол-ол QR-кодка салайдаххытына эһиги бу эһиги бу информацияны ылаҕыт онно телефоҥҥут нөмерин ол хаалларабыт көрөн кэлин. Баҕар ким эмэтэ оҕотун дьарыктыан иин баҕарар буоллаҕына ити биһиэхэ QR-код көстөр дьэ оттон дьарыктаабыт оҕолоргут дьэ туох улахан ситиһиилээхтэрий? Биһи бу хүрбэ биир сылтан хаятыбыт. Хүрбэкки сылтан үлэлээтибит, арыйбыппыт. Уонна то то пока куорат эрэһинэн кыра оҕолор эссе хаҥхаалаабыт буоланнар наһаа городской турнирдарга кыттабыт, уонна республиканскай турнирдарга дзюдоҕа, тэквондоҕа кыттабыт. Та ситиһиилэр бааллар. Оҕолор үөрэнэн кыттан иһэллэр күрэхтэһиигэ. В будущем, конечно, биһи инники эмиэ күрэхтэһиилэргэ көрөбүт. Ханна эмит команданан баран күрэхтэһэ барарбытын былаанныыбыт. Сөп. Оттон дьэ бу тренер хим биир туспа суоллаах-иистээх буолар хас биирдии тренерде эһэ санааҕытыгар тренер хайдах качестволаах буолуохтааҕый? Это самое главное честный, справедливый, онна үлэтин таптыыр буолуохтаах буоллаа дьэ. Оҕолору кытта күн аайы көрсөн, Көрсөн, ха. кэпсэтэн. Оҕолору таптыыр буолуохтаах. Оҕолору таптыыр буолуохтаах, онно оҕолорго туох был авторитет буолуохтаах. Оҕолор тылын истиэхтээхтэр, убаастыахтаахтар. Оччоҕуна били уонна итэҕэйиэхтээхтэр. Тренергэ итэҕэл диэн бар буолуохтаах. Итэҕэйэр буоллахтарына тренер эмиэ көрөн хайыыр бу. Ситиһии кэлэр. Ситиһии кэлэр. Доверие диэн бу. Аһылыктарыгар игин болҕомто ураҕыт туу хайдах эмэтэ ду элэбит бэйэҕит То би оҕолорго то хим бир дьарык иннинэ даҕаны хим бир лекция курдук хим бир ааҕабыт, кэпсиибит, оҕо хим бир туохтен. Мин обычно туохтен хайыбын. Метафора хайыбын. Массыынанын хайыбын. Ламборджини массыынаҕа билиһэлээркэ кутан хайаатахына төһөр айыныаҕай диэн. Ону оҕолор адьанар бу хайыр диэн хайыллар. Ону чоһи туохут телаҕа эмиэ оннук тибим. Куһаҕан аһы иһир буоллахытына полностью хатаан хайаабахыт. Газировканы игин истэххинэ. Газировка, куһаҕан аһы иһир буоллахытына. Ол иһин оннук кэпсиибин, ол иһин били астарын хайыһатыбын. Домашний аһы тугу сиэн диэн постоянно хүбэлиибит, хайыыбыт. Оннуга. Биһиэхэ манна көрөөччүбүт суруйбут ханна билсиэххэ сөбүй бу дьиэ кэргэҥҥэ оҕону биэрэргэ диэбиттэр. Аха, ити нүөмэр экраҥҥа көстөр, онон дьэһиги ити өскөтүн оҕолоргутун бу дьарыкка биэриэххитин баҕарар буоллаххытына, ити төлөпүөн нүөмэрин сурунан ылыаххытын сөп. Дьэ, онуттан эһиги бэйэҕит дьиэ кэргэнинэн туох үгэстээххитий, хайдах дьэ сынньанаргытын сөбүлүүгүтүй? Хахабыт сиригэр дуу, эбэтэр тас дойдуга баран сынньанаҕыт дуу? Биир это биир спортка постоянно сылдьар буолан биир сынньанаммыт даҕаны биир активнай буолар. Ханна бардыбыт даҕаны биир ханнык эрэ куоракка тиийдибит даҕаны биир спортзалга барабыт. Сүүрэбит, Обычно маннык туохтаахпыт типа Традиция. традиция. Ханнык тиби куораппытар хасса да туран халтаҕа сүүрэ барабыт маннык. Зарядка. Зарядка ордук. Кэриэ Куораты кытта билсиһэбит инник. сүүрэ эһэбит уонна уже били куораты билэр буолабыт уже. Центральный улуусун барын биир гына сүүрэ эһэбит. Оннуга. Онтон уонна туох хайаларга эн сылдьарбын сөбүлүүбүт. Быйыл бу август ыйга мен туох Эльбрус хайаҕатта сылдьыбытым. Үһэ тахаачы. Үһэ хамы үһэ теритта сылдьыбытым. Күөх экраны көрбүккэ буолум арын дии. Хамы үһэ таһдьыбытым онно Хайдаҕа Хайдах бүтүнчэ. То киһи Киэһэ олоҕугар тахсан баран дьэ туох анаа кэллэ. Тиийдим, сыалбар тиийдим, хитистим диэн. Ото то спорт бу уопсайынан онно үөрэтэр эбит. Сыалгын сыал туруорунарга, уонна сыалы ситиһэргэ. Онно били хотторорго үөрэтэр эбит. Ото хотторууну били урок урок оҥороҕун уонна били хайыгын. Тойтор хүбэ бир ыллаах эмиэ ытта хатаабытым. Иккиэн ытта. Иккиэн ытта хатаабыт. Бэйэбит ытта хатаабыппыт, онно хатаан ыттыбатахпыт ытта. Онно бэйэбит Туох тиийбэтэ дьэ? Опыт тиийбэтэх. Опыт. Бир дьарык иим. Дьарык. Спортка эмиэ оннук же. Билбэт иин эппит үчүйдүк. Оннук бэйэбит ыттабыт темман ытта хатаабыт. Оннук кыайбатахпыт. Онно үс сыл буолан баран. Аха, үс сыл буолан бир ситиһэбин диэн Кутталлаах үһэ диэ. Халгын ин тиийбэт дииллэр, давление эмиэ оонньуур дииллэр. Ону тымныыта үрдээх. Ону бартын кыйаханаата була. Горная болезнь диэн бар. Бэлэм буолуохханаата. Ото мин бэлэмнэммитим уже эрдэттэн бэлэм сылдьыбытым. Таҥаһын сабын, хэптээх буолан Барытын эрдэттэн бэлэмнэнэн хайаан хоҕотоҕоттубутум. Хассырдыттан хаҕалаабытым, уон биир чаастан онно хаама турбутум. Онно ким да хоох. Ким да хоох. Төһөннөн тиийдиҥ дэ бириэмэтэ? 12 час курдук да? 12 час курдук. Ото хассыр хаҕалаабытым хассырда 11-тен, уонна үөһэ үс аҥаар ду, түөрт аҥаар тыһыынчаҕа эбиэккэнни тиийбитим уже үс Онно онно тиийэн киэһээҥҥи дылы түүн хаамаллар 12-ге. Ол иһин мин онно утуйбутум, онно базалар бааллар. Онно хоммутум, ол кэнниттэн Үһэ таха маннык туох тартын да? Туохара уурбуттар диэбиттэр дьонно. Туох бар. Рычаг. Рычаг. Очерет этэ. Очерет. Баҕа санааҕытын бар дьоҥҥутугар баһаалыста кылгастык. Тос баҕа санаабыт спордунан дьарыктанын, спорду таптаан, чөл олоҕу тутуһун. Онно бэйэҕитигэр итэҕэйин. Эһиэхэ эмиэ биһиги оттон сылгытын соруккутун туруорунаңҥыт ситиһэргитигэр өрүүтүн даҕаны бу курдук кыайыылар кэлэ турдуннар диэххэ. Элбэх оҕолор Онтон күндү көрөөччүлэр, биһиги сотору кэминэн угуйук кэннэ өссө биир дьиэ кэргэни көрсүөхпүт. Онон дьэ биһигинниин бииргэ тэҥҥэ буоларгытын умнумаҥ диэммит ыҥырабыт. Угуйукка баракай. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, кылгас биһиги угуйукка тохтоон аастыбыт, салгыы кэпсэтиибитин иннин диэки ыытабыт, үһүс ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук дьэ спорду сэргиир, спордунан дьарыктанар эрэ дьон буолбакка, оннук хамсааһыны тэрийээччи, салайааччы дьоннордоох буоламмыт биллэн туран, спортпут көрүҥэ иннин диэки баран иһэр. Бүгүн биһиэхэ спорду өрө туппут, спорду дьону спорка көҕүлээччи дьиэ кэргэн ыалдьыттыыр. Онон көрсүөххэйин Гаврил Васильевич Сыпандин, Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлү нэһилиэгин олохтооҕо, Булдьанан тыыга Саха Республикатын спордун маастара, тренер, Саха сирин сиригэр 1974 сыллаахха ыытыллыбыт Спартакиада биатлоҥҥа чемпиона, уоннаттан уолаттара Николай Гаврилович Сыпандин, Республика футболга спортивнай оскуолатын директора, Саха Республикатын физкультура уонна спортка үтүөлээх үлэһитэ, Гаврил Гаврилович Сыпандин, Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы комитетин генеральнай директора, Саха Республикатын физкультураҕа уонна спортка үтүөлээх үлэһиттэрэ. Ытыспыт тыһынан көрсүөххэйин доҕоттор. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Гаврил Васильевич бастаан эн спордунан дьарыктаммытын туһунан дьэ онтон саҕалыахха биэриибитин. Аха. Мин спордунан оскуола дьоммун дьарыктаммытым, алаабытым. Оскуола бүтэрбэр 1968 сыллаахха Мэҥэ Хаҥаласка биатлонна улахан дьонугар бастаабытым, оскуола үөрэнэ сылдьан. Онтон кэлин армияттан кэлэн бараммын үс сыл Техногенскай пуловка сулууспалаабытым. Онтон кэлэн баран Горькай холкуоска болотунньугунан үлэлээбитим. Ол үлэлээтэхпинэ биатлону күрэхтэһии буола дьарыктан диэннэ эттэн түөрт сыллаахха Саха сыл алтыс кыһыҥҥы спартакиадатыгар киирэммин күрэхтэспитим. Онно киирэммин ол 74 сыллаахха бастаабытым. Иннэ ити бастыырбар эрдэттэн дьарыктанарбар оҕо сылдьаммын отон үлэ-хамнас оччотооҕу ахсыс-тохсус кылаастан холкуоска, сопхуоска үлэлиир. Уонна уолаттары эттэрэ икки айыны быһа от охсуутум итаһаама күүстээх үчүгэй дьарык дии саныыбын. От охсуута. От охсуута. Уопсайынан от охсуута тустууктарга да барсан сөп. Холобур, олоо үчүгэй дьарык. Ити хайыһарга оһуоба оннук онтон хаалаабытым. Үчүгэй сүбэ буолуо дии. Дьэ, булдьанан тыы онтон биатлон этэ этэ маннык хайдах биатлон онно Булдьанатыга хой кэлбитим. Этэрдэ ыта сылдьыбытым. Ол гынан Булдьанатыга 2015 сыллаахха администрация саҥа баальта саатылаһан онтон дьарыктанаммыт 17 сыллаахха Бүлүүгэ Үөһээ Бүлүүгэ буолбут Манчаары оонньуутугар отборочнайга тиийэммин онно баран кыттыбытым. Онно тиийэммин ол Булдьан ытыыга Мэхалар сборнайын тиийэммин кыттаммын онно маастар нуоматын талбытым. Ити икки сыл күүскэ дьарыктанаммын ол инньэ улахан хаанан улаханнык ыппатах буолааммын. Оннук. Уонна ол кэнниттэн ити билигин дьарыктыыбын. Улахан дьону, оҕолору дьарыктыыбын. Төҥүлүгэ спорткомплекска бу кэнники алта сылга үс маастар иитэн таһаардым. Уонна азиаттаахтар элбэхтэр. Оннук үлэ-хамнас оннук. Наһаа үчүгэй. Ото дьэ бу биатлон Саха сиригэр хайда эрэ улаханнык сайдыбатах көрүҥ дии саныыр этибит. Онтукабыт олох 74 сыллаахтан ылата спартакиада көрүҥэр баар эбитчэ. Оннук баар ол алтыан сыллаахха баар этим аҥааласта. Өссө эрдэ. Эрдэттэн. Онтон ти биэһэн сыл буолла үсүүгэ бастаабытым. Билин аны бу бэйэбит бу уолаттарым көмөлөрүнэн Тарат нэһилиэгэ администрация Тарат олохтоохторун көмөлөрүнэн Таракка биатлон күрэхтэһиитин ыыттыбыт. Түөрт сылы быһа. Эһиил бэһис төгүл буолуохтаах. Ол мин тугах күрэхтэһиим бастаабытым аатынан. Онно бастакы тэрээһимитигэр. 2005 сыллаахха 70 кыттааччы кэлбитэ. Билигин да кэнники сылларга кыттааччы балачча элбэх. Онон биатлон туга күрэхтэһиитэ тэрээһинэ баар. Билин кэнники даҕаны элбэх киһи дьарыктанар буолла буолуо. Билин дьарыктаналлар эһэ туох основной ити атын да улуустарга иһиттэхпинэ биирдиилээн баар быһыылаах күрэхтэһии. Ол биһиэнэ түөрт сылы быһа ыытылынна. Сөп. Дьэ, оттон уолаттарга дьэ, Николайдаах Гаврилга спорду хайдах тиксэрэн, бу хайдах кинилэри дьарыктыырга санаммыккытый уонна оттон хайдах кэлбиттэрэй спортка? Ити спорка хыстыы диэн туох биһи удьуорбутугар баар быһыылаах. Патинарга отон ити ханнык да көрүҥ буоллун, тустуу да буоллун, саамба да буоллун, олору чэпчэки атлетикаҕа да Паниннартан элбэх киһи республика бастаабыта. Итиннэ оҕо эрдэхтэн оҕону кыра эрдэҕиттэн Интерес үөскэ. Оҕо уосунан доруобуйатын үчүгэй буолуохтаах бастаан. Оҕо чөл туруктаах, доруобай буоллаҕына уонна кыра эрдэҕиттэн оҕону тэми батыһыннара дьэми холобур от охсуута да буоллун төрдүс бэһис кылаастан уолаттар тэннэ сылдьан охсоллор үлэлииллэр уонна үлэ-хамнас буоллун тэннэ илдьэ сылдьабын холобур оччо оҕо тэннэ сылдьан барытын көрөн истэн олоххо уопсайынан барытын билэ-көрөр буолар онтон хаалар буолар уонна кылаабынай бэйэтэ чэгиэн туруктаах доруобай буоллаҕына үөрэҕин да үчүгэй буолар, успуорка да ситиһии кэлэр онтон. Николай Гаврильевич, бастакы ханнык спорт дьарыгынан дьарыктаммыккыный? Биатлон дуу? Бастаан Сылдьанын ытыы дуу? Бастаан таһаҕа оҕото буоларын быһыытынан тустууну баран боруобалаабытым. Икки неделя курдук дьарыктаммытым. Оскуола күрэхтэһиитигэр кыттыбытым. Онтон ол сылдьаммын тугум эрэ тугун эрэ сөбүлээбэтэҕим. Уонна түннүгүнэн көрдөхпүнэ, ханьаһар секциятыгар кэлбит оҕолоруна футбол оонньоон тахаллар. Аны хассыҥҥытыгар кэлэммин ол дьоннорго кэннилэригэр уочаракка туран эмиспит. Онтон ылата ханьаһадьы буолан хаалбытым. Александр Будимирович Слепцов диэн мин төрдүс кылаастан 11 кылааһа бүтэриэхпэр диэри биһиэхэ тренердээбитэ. Саха Республикатын эмиэ төлөөх үлэһитэ физкультура, спорка. Кини биһитини именно миигин булабыт да бэйэбин спортка угуйбут, күүскэ угуйбут киһи кини буолар. Оны та биһи төҥүлөс били бу аҕабыт эппитин курдук удьуору таһынан төҥүлү бэйэтэ спортивный духтаах нэһилиэк. Онно баҕар да баҕарама иһин биир тугу эрэ боруобалыыгын, ханнык эрэ көрүҥҥэ кыттыахтааххын. Онно ити биһи дьолбут өрүннүк үчүгэй тренердэр кэлэннэр кинилэргэ олохсоммут биһи дьарыктанаммыт тэһин бу дьон буола сырыттахпыт дии. Оны улахан кылаастарга тахсан иһэн холобура оскуола кэнниттэн дьарыктана бараҕын кэлэҥҥин. Аһаан баран таҥас колоруттан баран онтон үөрэх кэнниттэн онтон онтон кэлэн бараҥҥын кэлэҥҥин уруоккун оҥоро охсоҕун дьиэ дьиэ ис-тас үлэтин оҥороҕун онтон киэһэ баран сопхуостаахтары кытта баскетбол волейбол футбол оонньуугун дьиэҕэр онно иһиттэ кэлэҥҥин утуйан бараҥҥа хасын туран эмиэ үөрэнэ бараҕын оннук режиминэ аһартахпыт дии ол иһин ол өйбүтэ санаабыта хаалан хаалан физкультурнай үөрэххэ үөрэнэ киирэбит уонна бу үлэлии сылдьабын 96 сылтан үлэлии сылдьабын спорт эйгэтигэр Тара Гаврил Гаврилович. Ити убайым эппитин курдук үчүгэй байтии баар этэ дии. Үчүгэй физкультура учуутала нэһилиэк дьоло диэн. Ол курдук оруобуна биһи дьолбутугар мин үөрэнэр кэммэр Уйбаан Филиппов диэн тренер төҥүлүө кэлэн үлэлээбитэ. Ону мин үһүс кылааска үөрэнэ сырыттахпына кини легкая атлетика диэн секциялаах үһү, токконно футбол оонньууллар үһү диэммит табаарыстарбын бары мустаммыт диэммит онно онтон хаалаабыт. Аны Уйбаан сүүрүүнэн эрэ буолбакка элбэх көрүҥүнэн дьарыктыыр этэ. Курдук спортивнай ориентированиенан, спортивнай туризмынан, игровой көрүҥнэринэн тугунан футбол, волейбол, баскетбол буолун барытынан дьарыктыыр этэ. Этэргэ дылы икки ыйынан футбол буолар үһү диэтэхтэринэ бары футболисты булаалар диир. Биир ыйынан сүүрүү буолар үһү диэтэ бары сүүрүктэр булаалар диир. Онну ыһыраттахпыт дии. Оннуттан ситиһиибэр ситиһиим хайдах кэлбитэ диир буоллахха 99 сыллаахха Манчаары Ытык Күөлгэ Манчаары буолбута. Онно уонча күн хаалбытын кэнниттэн улуус спордуттан эриэннэр Очолго команда этулла ди. Улахан Улуус спорду халаячыта мин онно. Боппуруһу баһар. Эр киһи онно оҕо кыттыхтаах. Ону эр киһини буллубут, оҕо наада кыттаҕын до диэннэр биир нэдиэлэ хаалбыт кэт. Оло билбэт көрүммэр. Оны тренер бу кытта сөбүлэһэн бараммыт оттон кыттабыт диэн Эппиппитин биэрдибит, ону дьарыктанан хаалаатахпыт дии. Ону кэпсээтэххэ дьиҥинэн ынырык уһун. Аркан диэн олох билбэппит. Наарта диэн эмиэ билбэппит. Ону оннук ыскамыйка баар буолааччы оскуолаҕа. Онон дьарыктанныбыт. Күрэхтэһэ тиийбиппит үрдүгэ биэһин кэтитэ эһэтти уонабит. Сүгэ диэн эмиэ билбэппит, ол хотугу мунугар киэнин. Ону аҕам уһанар кыра сүгэтин ыламмыт дьарыктанныбыт. Аҕам дьарык аайы түөттүү биэстүү ук оҥорон биэрэр этэ. Онтукам барыта тостуор дылы дьарыктанар этим. Ол оннук кыттаммыт анараа күрэхтэһэ да күөгэ тиийэммит сүгэ сүгэ олоссаммыт өссө иккис миэстэ буолбутум. Өссө иккис миэстэ буолбуккут. Ити баар дии. Онтон эһиилигэр Нэдиэлэ иһигэр. 2000 сыллаахха туох буолар диэн буллаа дии. Азия оҕолоро. Азия оҕолоро оонньуута. Онно отборочнай буолар диэтилэр. Ол онно кыттаммыт осы түмүккэ бастаабытым. Онно ол диэти Азия сүүмэрдэмэ хамаандатыгар киирэн 2000 сыллаахха дьарык бөҕөтө бэлэмнии бөҕөтө бастакы иккис иккис миэстэ буолбутум. Ситиһии бөҕө эбит. Олох хэтте күн дьартаммыт киһи. Отонно бэлэмнээх. Онно буллаан туох бэйэтэ бэлэм була. Оҕолорго кыттыахтаах буолбут трамбаламмыт этэ. Ол иһин баһарны буолбут. Бу көрүҥҥэ хайдах баһарабыт диэн. Онно ровно бэйэм бииргэ төрөөбүт бырааттааххын диэн дэгиттэр ол диэтилэр. Иван Семенович Филипповтын кэпсэтии буолла. Кыах баарынан бэлэмнэниэхпит диэн буолла. Итого эр киһибит Абрамов Николай бастаабыт, үһүс буолбут, Ганя иккис буолбут, итого уопсай түмүккэ бастаан таххыбыт. Yaa хаала санаан. Тааттаҕа. Эһиэхэ буллаттан Николай Гаврил бу аҕаҕыт оттон холобур буолар киһи буолла. Эһиги оттон оҕолоргутугар эмиэ спортка сыһараҥҥыт эмиэ Дьарыктаналлар да. Мин икки уоллаахпын, кыыстаахпын. Уолаттар уже улахаттар. Кыыс оскуола үөрэнэ сылдьар. Уолаттара кыра эрдэхтэриттэн эмиэ бу илдьэ сылдьабын барытыгар. Футболу бардахпа илдьэ барабын. Папабыт наһаа хаһытыыр эбит, футболу сылдьан диэн кэпсиил кэлэн маамалара кэпсииллэр. Онтон доруобуйа били сүүрүүтэ буолар дии. Онно кэлэн мин илдьэ илдьэ сылдьаммын тэҥҥэ сүүрдэбин, кып-кыра маннык үстээх, түөртээх уолаттары ол хаартыскалара, видеолара бааллар, холоро билигин. Ону тэҥҥэ сылдьаллар. Онтон бэйэлэрэ эмиэ сөбүлээн таҕаларын футболист курдук көрөллөр. Баланаар иллэҥ кэмэ футболлуубун буолла, мэҕэ хаҥалас хамаандатыгар оонньуубун. Онно көрөллөр, онно бастакы же кылааска киирээт футболга уһуртарбыттара. Ирбис 99 диэн хамаандаҕа киирбиттэрэ. Раздаваров Александр Владимировичтан тренергэ. Тренердэр адьахайдык сөбүлүүллэрэ оонньообуттара. Онтон ортоку кылааска кыратык били уларыйыы бэйэни көрдөөннөр туста сылдьыбыттара, сүүрэ сылдьыбыттара, онно панкратион диэнинэн дьарыктаммыттара. Онтон билигин кыра уол билигин да футболунан дьарыктана сылдьар. Билигин бу Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын кытта бүгүн Сочига Россия финалыгар бардылар. Футбол 8 на 8 диэҥҥэ. Манчаары хамаандата. Уонна мини-футбольный клуб Заря билигин оонньуу сылдьар. Төрдүс, төрдүс сезону. Улахан уол булаана эмиэ дэгиттэр киһи кыра сылдьан оскуола оҕолоругар 100 метр, 6 метр хүрүгэр республика финалга хүрэр этэ, бэйэтин саастылаахтара. ГТО многоборьетыгар уонна президентское состязание диэҥҥэ Россия финалыгар Хаха сирин хамаандатыттан баран кытта сылдьыбыта. Инники баскетболну үлүһүйэр, республика Мэҥэ Хаҥалас хамаандата оонньоон үһүс миэстэ буолан. Инник. Ону ким биһи аҕабытын көрөбүт, кинилэр биһитини көрөллөр, онно баран иһэр был. Баран иһэр. Дьор салҕанар. Кыыспыт буолла Алиса десакка үөрэнэ сылдьан Валерий Пантелеймонович Кочнев бирииһигэр уһун ыстандыга үһүс миэстэ буолбута Дьокуускай куорат десаттарыгар. Онно биир ситиһиибит диэн бу ийэбит көҕүлээһининэн. Мин Москваҕа сырыттахпына ийэбит телефонун эрийэ, онно этэр буолар. Республикаҕа мама, папа, я спортивная семья күрэхтэһии олору кыттабыт дуо диэтэ. Хайдаххынаан эттэ, эн хайдаххыный диэтэ. Мин онно кыттаары аэробиканан дьарыктана сылдьабын диэтэ. Эн бэлэмнэнэр буолха биһи барбыт диэн буолла. Ити бу сыллаахха 2010 сыллаахха онно күрэхтэһиигэ бастаабыппыт. Дьиэ кэргэнинэн. Оннук. Ото чоно олох дьиэ кэргэнинэн бары умса түһэҥҥит ким тугу хатыырынан. Оннук. Сээптэн Гаврилга хайдаҕай дьиэ кэргэн? Мин оҕолорум арый кыралар билигин. Улахан кыыһым сэттэ саастаах, бастакы кылааска үөрэнэр. Плаванияҕа суруттарбыппыт, өбүлүүр аҕай. Тэ бэйэтэ устанан спорду өбүлүүр. Улахан кыыһым Алиса. Тык кыра кыыһым Тайса эмиэ эдьиийин батыһан диэбитигэр спортивнай хостоохпут. Онно умнан бүспэтэхпитинэ дьарыктана сатыыбыт. Онтон улахан кыыс ол Алиса Дети Азии возрагар хэп түбэһэбин онно кыттыахтаахпын диэн настройдаах. Билин бэйэтэ тыл плавание пока кыра улан этин сиинин сайыннаран онно сылдьар. Билсиэһэ деді. Потом билигин даҕаны спордунан дьарыктанаҕыт. Күннээҕи олоххутугар дьэ. Дьарыктанабыт. Бу Арианны биир хамаандаҕа боллуубут. Бииргэ дьарыктанабыт. Онно куорат чемпионатыгар футболга постоянно ньуһунтебут. Быйыл бу убайбынан Спорт Якутии диэн урукку хамаандабытын оттон сөргүтэммит хамаанда тирэнэммит билигин форма хакаастааммыт ветеранскай лигаҕа ол эбэтэр төрдөннөр төнүөһэҥҥэлэргэ кыттаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Оны ити мин маҥан этэн ааспытым курдук Филиппо Иван Семенович кэриэһигэр үһүс төгүлүн быйыл эмиэ спортивнай тренер күрэхтэһии ыыттыбыт. Онно бу оҕолоро урут эччийбит оҕолоро диэн буолла дии. Билиҥҥээҥи ылы күрэхтэһэ сатыыбыт. Кытта сатыыбыт, онно эмиэ кыттаммын республиканскайга иһин миэстэлэһэбин. Сөп. Дьэ, Гаврил Васильевич, оттон сиэннэриҥ спордунан дьарыктаналларын дьэ төһө сэргиигин, дьэ төһө ыалдьа бараҕын? Оҕотооҕор сиэн минньигэс дииллэр дии. Ыалдьам бу күһүн бу манна ол Алик футболугар киирэн, исписээнигэр киирэн көрбүтүм. Оннук чугас буоллахтара көрөбүн. Былырыын Михайловка Михайлов үспүкэ үс миэстэ буолбута. Алик онно пенальтига гол киллэрэн үс миэстэ буолбуттара. Бу оннук онто үөрүп биһи. Оннук. Уну билин да күрэхтэһэ дьон бэйэм үспүкэ бу кэнники сылларга сыл аайы күрэхтэһэммин миэстэлэһэбин, олоҕун бастыыбын. Итэннэргэ Ытыыга. Нэһилиэктэр иккардыларынааҕы Бүлүүгэ буолбут күрэхтэһиигэ баран абсолютно чемпион буолан кэлбит. Быйылгы быйыл туох Бүлүүгэ үс геройдарын аатыгар буолбут күрэхтэһиигэ тиийэн снайпер диэн көрөннө эдэрдэри кытта кыайан бастаабытым. Соһуталаан. Молодец те. Биһиэхэ WhatsApp-ка илдьит кэлбит биир дойдулаахтарбытыгар спортивнай дьиэ кэргэн Сыпандиннарга уруй-айхал диэбиттэр, кыайыылары ситиһиилэри дьиэ кэргэннэригэр барыта этэҥҥэ буолууну диэн Надежда диэн истээччибит суруйар. Биир дойдулааххыт. Дьэ, Николай Гаврильевич бу элбэх күрэхтэһиилэргэ сүрүн судьуйаннан үлэлиигин. Дьэ, хайдаҕый? Төһө ыарахаттардаах буоларый? Бастатан туран, эрэнэннэр сүрүн судьуйа оҥороллор дии саныыбын. Ол иһин үрдээн эппиэтинэстээхтик ылынабын. Онно бу элбэх сылларга үлэлээтэҕим дии. Олох ыраатта художествоны үлэлээбитим. Азия оҕолоругар үстэ главный художник холбуйааччыта буола сылдьыбытым, Манчаары оонньууларыгар спортивные игры эмиэ холбуйааччы буола сылдьыбытым. Онно бу Бороҕонтон хаҕалаан спортивный оонньуулартан хаҕалаан сүрүн судьуйа буола сылдьабын. Онон ол үлэлээбит кэмнэрбитигэр ман команда буолан тэриллэн хаалбыппыт. Главный судейская коллегия. Ол, ол сүрүннээн ол, ол дьоммун кытта үлэлиибин. Онно уруу туруккаттан бу наар маассабай спортка үлэлээн кэллэм де. 2003 сылтан. Онно буоллаҕына элбэх күрэхтэһиини тэрийэр буолан барыгар кэлэр буоламмын дьону билэбин. Судьялар эмиэ билэттибин. Онон эмиттэн үлэлииргэ чэпчэки. Дьону билэр буолаҥҥын. Онно оттон мин главный судья диэн бараммын хас биирдии тустууну, сүүрүүнү бараммын мээрэйдээбэппин, свистоктаабаппын. Уопсай судейский корпус үлэтин тэрийиэхтээхпин. Онно ханна тохтобула суох, быыстабыла суох, барыта баар буолуон, барыта инвентарь, оборудование баар буолуохтаах, онно команда барыта судейский бригадалар баар буолуохтаах. Ону тэрийэбит. Интэриэһинэ. Интэриэһинэ. Улахан күрэхтэһии чугаһаатаҕына ханаҕынан чугаһыыгын, ыҥырымаары гыннахта тугун эрэ тиийбэт курдук. Оннук эмиэ буолар эбит. Постоянно били туохха хамсааһыҥҥа сылдьар буоллаххына. Оннуга. Оннук буолар эбит. Иллэрээ күн ото кэлэҥҥит бу биһи телевидениебитигэр кэпсээбиккит дии Манчаары оонньууларын туһунан бэлэмнэнии хаҕаланна. Бэлэмнэнии хаҕаланна. Билигин бу туох тэрээһин боппуруостара олунньу бастакы нэдиэлэтиттэн Манчаары оонньууларын сүүмэрдээһин күрэхтэһиилэрэ хаҕаланыахтара. 11 көрүҥүнэн барыахтаах. Санатан ааһыаххайын ытык күөлгэ буолуохтаах Таатта улууһугар дии. Таатта улууһугар. Кэлэр сайын. Кэлэр сайын оттон бука бары Тааттаҕа айанныахпыт. Оннуттан футбол оскуолатын туһунан кыратык кэпсээн аһар. Ити эппитим курдук төрдүс кылаастан футболу интэриэһиргээн бараммын хүббэ биир сыллаахха диэри хобби курдук сыртаам дии. Бэйэм биллэн буоллахпына оонньуубун, күрэхтэһэ кыттабын. Онтукам хобби хүббэ биир сыллаахха Григорий Иннокентий Юрьевич ыҥырыытынан үлэм буолаабыт. Футбол оскуолатыгар онно хүббэ биир сыллаах үлэлии кэлбитим. Аны ыҥырыыны сразу ылыммытым. Билиэххэ наада диэн. Билиим ыллаҕына бу Туймаада стадион базатыгар футбольная школа билигин бу бэриллэн сүрүн база оҥостоммут үлэлии сылдьабыт. Нерюнгрига, Мэҥэ Хаҥаласка уонна Хаҥаласка филиаллардаахпыт. 514 оҕону дьарыктыыбыт. Оттон кэккэ хин хитиһилэр кэлэн эрэллэр. Бастаан кэлэн бараммын манна ЮНЕСКО футбольный лигаҕа бастаан кэлэммин биир командаҕа 10-0 каттардыбыт. Били ханаам түһэ алла. Неделя буоламма иккис команда кэллэ хэттин уулга каттардыбыт. Биир неделя иһигэр үс мээчиги оҕорөттүбүт, хамсааһын баар диэн ханаа киирдэ. Оннук үлэлээтибит. Тренировочный процесска кыра уларыйыылары киллэрдибит. Бэйэбит санаабытын этэтэлээтим. Футболга иһин һыртаҕым дьэрдэ Заря клубка директордаан Россия иккис миэстэ маладьыппыт. Ол иһин тренердэр эмиэ билэттиибин, тренировочный процесс хайдах барыахтааҕын билэбин. Аны систиэмэни кыратык чочуйан биэрдибит, үлэлээтибит уонна Дальний Востокка былырыын үһүс миэстэ буолбуппут. Ити хаха иһири улахан ситиһии, билиҥҥи турукпутугар улахан ситиһии. Ата хыабы сорукпут ата Россия уровенына тахсыахтаахпыт, Дальний Восток айаммыт Россия финалар тахсыахтаахпыт оҕолорго. Ата буланы биһи бу оҕолорбутун Россия Центральная Россия командалара ылаттылар. Былырыын үһүс буолбут командабытыттан биэс оҕобутун бастыҥ оонньооччуларбытын ылбыттара. Соответственно, быйыл результат бытары скромный оҕус. Оҕо иннигитин быспаппыт буолла. Билин холоро Нижний Новгородка, Москваҕа, Ростовка, Самараҕа биһи оҕолорбут оонньуу дьыллар холоро. Россия бастыҥ командаларыгар. Оны маны хамсааһын бар. Баран атын сиргэ оонньоотохторуна сайдан да кэлэллэр буоллаа дибат. Оҕо аҥардас баран, дьону эргэни көрөн, сайдан кэлэр, хараҕа иһирэ уларыйан кэлэр, дьарыкка сыһыаны уларыйан кэлэр. Оҕону кытта үлэлиир диэн осунан дьол эбит. Кыра оҕо сайдарын көрөр урукку үлэбэр куһаҕаны эппэппин. Күн аайы күрэхтии тэрийэрдээх быдан ордук эбит. Ол оҕону кытта ону бэйэн тэҥҥэ хайдан иһэ. Бастаан кэлэллэригэр мээчик хатаан тэппэт дьоннор кэлэллэр. Бастакы күрэхтэһиилэр оонньууларыгар кинилэр боротулар го киллэрэн баран нара команда ураа диэтэҕинэ тэҥҥэ ураатыһы дьэн баран. Ол дьоннорун сыл аҥаары буолан баран уже техническое тактическое действиелер уже уларыйар холобура. Хепке тэбэллэр, хепке паастыыллар, даже подкат оҥороллор, анньыһаллар, үтүрүһэллэр, футбол контактын оонньууллар. Тата Гаврил, Гаврилга көһүөххэ ол курдук Азия оҕолорун оттон бу международный турнир буолла. Улахан тэрээһин. Дьэ ол туһунан оҕолор тустарынан эмиэ кэпсээрэ. Кэлэн Биһимиттэн бу Дети Азии комитета сүрүн сыала-соруга диэн эмиэ оҕо спордун хайыннарыы буолла дии. Азияҕа буолбакка Россия да иһигэр, онно биллэн туран Саха иһигэр. Билигин үлэбит сүрдээх интэриэһинэй, эмиэ ити убайым эппитин курдук. Уонна биир өттүнэн эмиэ ответственнай. Олор бу Саха иһэрин биир саамай главный брендэ курдук биллэрди. Оннуга. Спорт өттүнэн Саха иһэрин билэр булахтарын Дети Азиянан холобура билэллэр. Ол иһин эмиэ ну үрдээх ответственныйдык үлэлии сылдьабыт. Баҕар дьон кыратык сыыһа өйдүүрэ буолуо, түөрт сылга биирдэ Дети Азии оҥорон бараннар түөрт сылы быһатаах тугу да гымматтар диэн ыллар буолуону кыратык кылгастык баһаран биэриэм. Хайыҥҥы оонньуу таһынан өссө кыһыҥҥы оонньуу диэн баар. Икки сыл буолла. Холура иккис иккис оонньууну Кузбасска ыыппыппыт сүүрбэ үс сыллаахха ол курдук сүүрбэ сэттэ сыллаахха эмиэ буолуохтаах. Билиҥҥи билиҥҥи бириэмэҕэ биһи бу сүүрбэ сэттэ сыллаахха кыһыҥҥы оонньуубут ханна буоларын, сүүрбэ аҕыс сыллаахха хайыҥҥы оонньуубут ханна буоларын Россия территориятыттан атын дойдуга таһаараарыбыт, атын дойдулары кытта күүскэ үлэлэһэ дьубут. Билигин үлэ-хамнас барата. Бу иннинэ барыта оонньуу барыта Россия территорията буолбут буоллаҕына, биһи бу оонньууну хабааһын улаатынараарыбыт, тугун кэҥэтээрибит, атын дойдулары атын дойдуга ыытаарыбыт, ол үлэни ыыта сылдьабыт. Ону таһынан атын проектордаахпыт, образовательнай проектор бааллар. Ол эбэтэр бу дети кыттар оҕолор возрастарыгар биһи кинилэри кытта көрсөммүт Путь к Олимпу диэн холобура проектаахпыт онно антидопинг туһунан, психология туһунан, тренер туһунан оҕо бу олорор сирин уларыттаҕына хайдах видии гыныахтааҕый, интервьюларыгар журналистары кытта хайдах кэпсэтиэхтээҕий, ини курдук үрдээн интэриэһинэй оҕолорго үрдээн интэриэһинэй темаларга үчүгэй баайы лектордар лектордары мунньаммыт дойдулары кэрийэ сылдьаммыт инник туохтары ыытабыт. Ону таһынан ону таһынан бу Азия дойдутугар биһиэхэ кыттар хамаандалар дойдуларыгар эдэр специалисттары мунньаммыт эмиэ форум курдук тэрийэбит. Олора обычный туохтарга Азияҕа спорду хайдах айаннара диэҥҥэ тойоттор туохта кэлэн кыттар буоллахтарына биһи именно 35 дылы эдэр специалисттары ыҥыраммыт кинилэри кытта кинилэр ол атын көрүүлээхтэр булла дии. Олору кытта мустаммыт, сүбэлэһэммит, кэпсэтэммит, ону дальше сайыннарабыт. Сыралаах оттон үлэ сыаналаннаҕына, өссө киһи сайдарыгар, үлэлииригэр биллэн туран төһүү күүс буолар. Онтон быйыл эһиги бу иккиэн Саха Республикатын физкультураҕа уонна спорка үтүөлээх үлэһиттэр буолбуккут. Биир күн. Биир күҥҥэ. Икки күн. Соһуйдугут хайдах ту? Гаврил Васильевич дьэ уолаттаргынан киэҥ туттар буолуохтааххын. Хайа баҕарар төрөппүккүттэн. Киэн туттабыт. Оттон үлэлээн үчүгэйдик үлэлии буолан да наһааны биэрдилэҥи диэн. Оннук. Үлэ үчүгэй бу. Билин төҥүлүттэн кэллигит. Ээ, манна баарбын пока. Ээ, манна куоракка бааргын. Суол турусугар Оттон саха бу спорду таптыыр дьиэ кэргэҥин буоларгыт быһыытынан баҕар туох эмэтэ дьиэ кэргэнинэн үгэстээҕин буолуо. Үгэскитин Спорт өттүтүнэн. Сүрүн үгэспит дьэн туба аҕабыт билиһигэр күрэхтэһии ыытабыт дии. Итиннэ бу төрөөбүт дойдута Тарат нэһилиэгэ Таракка олорор биир дойдулаахтарбыт сүрдээн күүс-көмө буолаллар. Онно мустабыт. Онно хайан окко мустабыт. Оҕонньорбут илиинэн оҕустарар оту. Оччоҕо муста бары дьиэ кэргэнинэн бары муста түһэбит. Билиҥҥи техника кэмигэр оҕолору, сиэннэри үлэлииргэ үөрэтэр таарыччы. Онно биһи тэҥҥэ эмиэ уолаттары кытта. Били холура сүөһүлэрбитин астахпыт дии. Ол да таһынан мир оттуубут, окко мустабыт, онно ити дальневосточный гектарына холобура аҕабыт төрөөбүт сиригэр Кубалаах айылыкка эмиэ иһир ылбыппыт. Онтукабытын күрүөлээммит, бары мустаммыт, сиэнниин, хос сиэнниин бары мустаммыт онно хайын оттуубут. Соһуйан илиини оттубут. Икки матакаса уонна алта илии хотугунан ый хайын оҥостубут. Сиэттэ Сиэттэр эмиэ Сиэттэ охсоллор. олох үчүгэй буолла быйыл. Уһуо буоллах үчүгэйдик оҥостола. Түөрт уол сиэн, икки уол, икки күтүөт элбэхпит. Хамаанда халыҥ. Синнер улаатаннар. Түөрт гааны икки күн таах аа-дьуо охсо истибит дьоннук. Синнер улаатаннар Охсон буолла кэбистибит. Өтөлүү чугас. Оннук условия Оҕолор сиэттэр оттон эһээлэриттэн, аҕаларыттан, убайдарыттан элбэх холобур ылар буоллахтара дии. Оннук утум халҕанар оннук. Оннук утум халҕанар. Чэ доҕоттор, оттон бу курдук биһиэхэ интэриэһинэй дьиэ кэргэн кэлэн ыалдьыттыыра үрдээх үчүгэй. Кэлбиккитигэр махтанабыт Сыпаанньыдар дьиэ кэргэттэригэр уонна бу удьуордаан баран истин диэн баҕарыахайын. Оннуттан күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥү үөрүү бу эйгэ биэриибит түмүктүөххэйин. Оннуттан эһигини кытта көрсүөххэ диэри диибит.